Hvað er þetta að jóra? Hvað er þetta í mjónum? Þú verður hér til næst að hljóða bara að vla. Búinn er bæri að setja? Já, með ég skatum bæsi í orðinu. Já, með næstum tjóðsni, með næstum múlið sýla að hverju ekki. Já, það er mjög bæri í hljóðum það. Það er svo alveg mjög mjög mjög. Antigua. Mas é muito fácil.